Гэжэ даа. Аха. Эндэ иигэжэ бэшэнхэй байна. Балама арьяабала. Маани эдмихум маахум гээд. 1919 он, хуушан монголоор. И эндэ байна. Хамаг амитан тусын түлөө гээд. Аха. Иигээд байна. Энэ юунь, Арьяабалын гэгээн лама 1919 ондо эндэ нэгэ, ну, нэгэ хурал юм уу, юу юм уу, нэгэ юм бүтээсэн байхал даа. Тиигээд тэрэшни тэрэ, ну, и саг, 1919 он, это сразу после революции. Тэрээн дээрэһээ энэшни тэрэ ойлгоод байгаа юм ааб даа, саг ямар болохоб гэжэ. Тиигээд энэ тусалжа байха таанарта гээд. Би таанарта үлдээжэ байнаб гэжэ. Балама гэхэдээ тэрэшни тэрэ би Арьяабалын, юу, би лама Арьяабала гэжэ бэшээд байна. Тэрээн дээрэһээ энэшни иимэ, удхань иимэ. Ара талдаа маани эдмихум маахум гэжэ бэшэнхэй юм. Но олон хүн мүргэдэг. Интернеттэ байдаг, тэрэ плита счастья гээд байна уу, юу гээд бэ даа, эндэ нэгэ элдэб үнгэнөөр бэшэдэг лэ даа.